Action. We discover one plum tree. 4 pound of tin mackerel. You understand? And also 35 boiled dumpling. Hallelujah! Jesus, see with me, Jesus, I'm not bawling out your name in vain. Pastor, remember, I'm not fully yet, but you're going to make me holy. Big up Cambridge. Mi a big up Marchy. Yuh done know seh yuh a PNP drunkard a whole lot of. What want to come like your hand and then first? You know seh yuh brain deh one next one. Always. No, come video me. So guys, mi deh a movie shooting. We start shoot movie long, long time. And mi just realize seh mi never catch no behind the scene, yuh know. So, mi show unu wah gwaan. First thing, mek mi show unu wah gwaan over here so. Yes, Pastor. Stop the coming and come now, Pastor. Please. In the name of Jesus, Pastor. In the name of Jesus. Hallelujah. Jesus, see with me, Jesus, I'm not bawling out your name in vain. Pastor, remember, I'm not fully yet, but you're going to make me holy. Holy, holy, till mi clean, Pastor. All right. I'll be there short. Yes, Pastor. 'Cause no matter what, my son, mi still inna the midst, yuh know. Including Pastor. Him seh mi a left out myself. Every likkle mi a forget. So guys, this a we cameraman fi one a likkle scene dem room. Seh him done, yuh know. A lie mi a tell him nuh done. Yeah. Look at one young boy. Shave up and clean. Any single ladies out there? Out there for my brother. Yeah. I'm out there. So, dem will pop dem balloon fi yuh if yuh nuh know what yuh a do, yuh know, Choppy. So yuh haffi tell dem yuh type. What type of lady yuh like? Yeah. What, yeah. What type of lady yuh like? Come as you are. No, no, it's not that. No, the ladies dem know. Dem know. Oh, from dem know, a dem fi know, a dem fi know. Mi nah go tell yuh if dem go look, if dem go perfect and seh, "All right then, dem a go do this fi mi and do this fi mi and do this fi mi." But yuh see, yuh haffi know. No, no, what type of lady. Remember the chick, yuh know. When dem tell a woman seh yuh like nice woman and yuh like this, yuh like that, dem gonna do it. But some of dem. No, dem gonna do it fi yuh. Dem nah do it fi demself and natural. Like one of my friend. Like one of my friend in here, and him seh, Bossy, a wait pon unu, yuh know, nuh mek mi tap unu. Work unu a work and no chicken unu a jerk and a him seh when him go with girl and girl think dem crave and think dem won't get no food, him just buy dem some one bag of cane and some coconut. That a fi full up dem gut. Yeah. Remember fi put it in there. I really think about 15 piece. Look around, see if yuh put pon him out tight. Like a color sitting dem pon him son. That a code. Chaplad nah tell yuh what type of woman him like, but unu nuh worry unu self, so if unu slim or unu fat, come as unu yam. Come as unu are. Come as unu, yeah, Shayna seh unu come as unu yam. Mi seh come as unu are, Shayna seh come as unu yam. What? But people are behind the scenes with you. I don't know, movie shooting. Today is Thursday. So, oh, yuh have mi lighter. Yuh mek mi nearly turn fool a while ago. Yuh done? Yeah. All right, mi a go back out there so go check on Sapphire. Yuh always have lighter. Yuh can do better. All right, guys, so we a go back out the road. We a go show you what's going on out here now, 'cause we a do live pon Talk Up, Talk Up TV one at the same time. YouTube live. Code. Yeah, we a do YouTube live. So, actress Brittany and actress Jayla over here. So, this is my newest sister, guys. This one right there in the white skirt. Yeah, mi nuh want no woman a video mi, yuh know. This one, I bad bargain. I bad bargain one. This a bad mind, bad mind, guys. Yeah. Nobody nah video yuh. No, yeah. So, that little cute one there over the corner there, so that's my newest sister. Yuh see that crusty one right here, so. You're back again. She a old time sister. And this is my brother. Come back again. We always a video people. Come back again. Him come white out today. And people, mi tell unu something. Unu go over Star, go look. Dumpling man mek headline news over there 'cause him a eat too much dumpling and dem catch him and put him pon Star. Congratulations, yuh hear mi, brother? Nuff respect, mi like that. People, come, unu tell him congratulations. That is it. Now big up everybody. Yeah, him a go on good. You understand? Yeah, come in real life. Big up Canada, Switzerland, Panama. Want more burger? Trinidad. Yuh want more burger? Big up unuh self. Alright, sit down, mek mi give yuh more. Sit down, mek mi have more fi yuh. Yeah man, yuh done know seh, yeah man, after Lotto man a represent, yuh know. And wi a congratulate Brown man, Dumpling man, yuh see mi a seh. Alright, I know mi a tell yuh seh, yo, Brown man a mash up di whole a airwave, yuh see mi a seh. Just check out our star. Just check out di star pon di front. A Dumpling man dat a crush up a portion a dumpling. Hey, a mi a tell yuh seh, yo, yuh see people dem a flour mill. Please, mi a tell unu seh, just send one, two, three bag a flour fi Dumpling man, cause dem man a mek put di flour way up, way up, way up sky high. Yuh see mi a seh? Yeah man, represent mi bredda man. Yeah man, blessing man. Congratulations. Yuh see mi? Fi mek it Gleaner. Yuh see mi a seh? Cause yuh done know a deh so di ting deh, yuh know, mi friend. And wi a seh, yo, head up. Yuh see mi a seh? Aye. Yuh see mi? Wi a store fi higher heights. Yuh see mi a seh, mi friend? Just go and do it and do it with all a yuh might. Yuh see mi a seh, mi friend? No give up. Yeah. I'm out. Guys, mi a catch my likkle piece a interview before it too late, cause yuh see sometime when yuh reach out and ting. In case him get big, I nuh memba mi when got him from an interview. Yeah, man. So this is the one original dumpling man weh everybody a talk bout. Wi a eat 40 dumpling and how much in mackerel? What I was saying now, yes. 4 pound, 4 pound a tin mackerel. Yuh understand? And also 35 boiled dumpling. Yeah. Yeah. So, yuh done know, before mi start break down dem, then I celebrate yuh, so dem can go down in pieces. Yuh understand? Inna real life. Hey, watch out now, guys. Big up Flag City. Every time. Every time. Inna real life. Every time. Yo, Flag City, big up yuhself. Hey, chef, down at Flag City, big up yuhself. And yo, yuh see dem dumpling yah? Mek Dumpling man gone far. Big up di star, yuh know. Big up di observer. Oh. Dem see him through, yuh see it. Uh-huh. Yeah, man. Right, that's so. Big up, Talk Up, Talk Up TV. Yo, big up di house. Natural talent we have over here. Our bredrin here, we know how we roll. Right, that's so. Big up yuhself. Buba Nash. One Buba Kuba. One Buba Kuba. Big up yuhself. And yuh know who else mi a big up? So him name similar to mine, Muma Kuba. Yeah, Mega Champs, big up yuhself. Mi know seh yuh done it already. I know seh, yo, it's a stiff competition, but Brown man come off first. Him win it. Dumpling man, seh dumpling. Dumpling man. Yeah. Oh. And yuh see fi girls dem out deh weh like him, unu can shorten it and call him Dumplo. Him like when unu call him Dumplo. So yuh see fi nice clean girls dem out there, yuh see when unu a go call off a mi bredda cause him big, yuh know, when him ting large. A gone, him ting gone. Him ting. Guys, unu go over star. A serious ting mi a talk bout. Not true wi a actor and actress, unu feel like seh. No joke. Him ting gone large fi real. Him over star, guys. So unu check it out. Check out di star front. Yuh understand? So, anyone a likkle nice young girls dem out there, right? Unu can call him Big up yuhself. Dumplo. Unu nuh haffi stress out unuself fi seh Dumpling man, seh Dumplo. Only for the ladies. Hey, Wilford Williams, big up yuhself. Cause wi a see yuh soon. Dat wi a talk bout. Boom! Yo, Dumplo. Ru-bum-bum-bum. A dat wi a talk bout, Dumplo. Yuh still remember where yuh came from? What yuh mean, man? Wi never forget it, bro. Talk Up, Talk Up TV One. Represent. Not another one. Not another one. Poof inna dem head. Koof! Koof back. Koof, koof, koof! Budu. Budu, baff, quaff. Yuh see yuh? Wi a watch yuh. By sweetness of yuh stick, bring sorrow to yuh heart. Right, that's so out and bad. Remember, yuh know, Talk Up, Talk Up TV One did tell yuh. Tune in later. Yo, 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 Bethel Town. Big up yuhself. Big up yuhself. Big up yuhself. Yo, Scotch Bonnet. Big chance. Big up yuhself. So, gyal, yuh nuh did deh too. Yuh see mi a seh? Gyal, yuh nuh did deh. Hey, hey, yuh see lady dem weh deh eat di flour. Yo, just big up unuh self. Big up yuhself. Yo, just big up unuh self. Big up, hey. Big up di star. Wi deh a interview. Wi deh a interview. See Winfred over deh so deh. Guys, this is Winfred over deh. A Winfred this, or a why man deh name? Man deh a gwaan easy, yuh know. Why man deh name nuh give people bly again? Who dat deh? Anthony Miller. Anthony Miller. Guys, this is Anthony Miller. And yuh know it's good to be Anthony Miller because guess what? You. You can say bye-bye to her. Hello? Shayna. Say bye-bye. See if I can win the match. Mi a big up Marchie. Yuh nuh know dem place deh, yuh know. No, sir, mi nuh know dem place. Just big up yuhself, Dumplo man, cause everybody out deh look fi yuh, yuh know. Yuh see mi, all a dem place weh yuh hear mi a call out, just listen. No joke. Big up Marchie, weh wi pass through yesterday. Big up Cambridge, weh wi pass through yesterday. Yo, Dumplo, wah yuh seh? Put the X beside. Fully Colors, man. I must seh, yo, di star front. Wi discover one plum tree. Goat nuh come on, man. Yuh skiller than dat, yuh know, yuh disappoint mi. I mean, And mi haffi stay a ground fi hold di limb and pull down di limb and pick dem. Sure. Yuh gonna throw stone from now till. Come on. Yeah. All di rum wet mi up. All di rum wet mi up. And mi show him, so mi nuh come talk bout seh. Mek mi show unu sitten, people. Mi not even deh bother help her pick di rest. Look, it nice, it plum look good. It turn, watch out, all under mi neck it rum deh run down. Mi seh, guys, look here. Oh my God, mi seh mi love Brittany, yuh see. Brittany, when yuh married, mi go give yuh one one-eye cock. A so dem seh, Latto? Yeah, one one-eye rooster. One one-eye rooster. Jada, dem call yuh. Bossy call yuh. Yeah. Yeah, man, yuh live around, man. No, come video mi. Mi seh, Brittany pick one plum fi himself, guys. See first one, yeah. And sit down deh eat it. Mi just grab it weh and give Jada. See Jada deh eat it. Mi grab it weh from her. And give Jada. Mek him go and go pick di next one. Pick two, baby. Brittany go and pick from over there. What work it come like yuh hard and dem fuck? Yuh know seh brain deh one next one. Always. And if I never that in here. And pick up mi sitten dem, 'cause mi can't take up so much sitten and mi never over here. Send weh epidermis. Huh? No, bro. No, sir. Sapphire, I know. Squash sing bout it, yuh know. Squash and Cranila sing bout it. Hotter than a fire, aye. Mom, oi. Mom, oi. No, come nuh yah fi mi. Dem go drop out. Sometimes, brother, yeah, dem a go drop out. Leave mi pickney alone, boy, yeah, drop out. Still wish yuh best thing same way, 'cause we a say, yo, watch out. Good same way, yuh see. Yeah, man. Right, rum. Man, we give thanks to everything, man. Yeah, mi glad seh Dumpling Man mek it to Star, because from him mek it to Star, him will mek it to Observer. And when him go foreign, him go memba we. So, yo, don't it, no. What yuh mean, man? Oh, him seh, yeah. Yo. Mama, mi just tell di people dem know a Flour Mill, yuh know. Mi just tell di people dem know a Flour Mill, seh, please remember we, yuh know. Yeah. Dumpling Man. Yeah. Dem man haffi get dem three, four, five bag a flour, yuh know. Problem. Nuh hear dat, guys? Yeah, man. Right. But dem man a lift up di flour. Yeah. Rum. Yeah, man. Everything a gwaan good fi Dumpling Man. Followers gone up and likes gone up on TikTok. Yuh done already? Let mi go fi, mi a go fi mi cup inna di bus. Live stream. Yes. So yeah, we go organize it for dem. Mi nah mek dem big. Normal size, we see how much I can beat out of it. So what yuh seh, yuh want cornmeal inna it? Alright. Yeah, man, mi have utensil dem fi deal wid it fi yuh, man. Oh, mi want fi know seh, mi want fi know if yuh never born wid hand. Yuh never born wid hand. No, but mi ask yuh if yuh never born wid hand. Hey, people, mi nah tell yuh no lie still, yesterday was a day, yuh know. Mi seh mi miss part a di day, yo, pon di PNP campaign. People, it was a blackings. Oi. 2,000 odd people pon di live and people deh ask yuh like a rass pon di live. Dem know seh, yo, mi a PNP drunk, Shayna. Yeah. Shayna, mi a PNP drunk right now. People ask yuh like, yo, mi a tell her. One PNP man, mi see come wid one bag a bun and seh, "Yo, tek two." Mi seh, yes, man, mi a tell yuh, brother. When mi look, mi see Nick over deh, so video, mi seh, "Nick, yuh nuh get no bun." Mi seh, "See, man, di bag a bun deh, yuh know." Yeah, man, di people dem dat give mi a warm time and di woman know mi like dat. Yeah, mama seh, come give mi mi nice likkle hug, yuh know, man. Yo. A nuh hug, don't say that again. A so mi stay inna di crowd. Don't you ever say that again. A so mi stay inna di crowd. She come give you a nice likkle greet. A nice likkle greet. Yeah. That's all. A so mi stay inna di crowd. Mister Old Bike. A so mi stay inna di crowd wid mi phone pon live and mi camera so a video her. Nah run on, 'cause mi know seh she a go run. Eh? Big back here, man. Prime Minister, yeah. Mi seh, man, di lady spot mi, mi seh, man, a mek him wake up, mi up, man, then ease him way. Dat mek him weh again and come hug mi up again, yuh know, youth. One woman deh side a mi teeth a hug too, yuh know. Yeah, yeah, mi see. Yeah. Cause three woman turn up near side a mi, so when she come hug mi up, di woman fling out hand to mi, seh. Yo, mi know, yo, memba mi tell yuh, man. Cause mi went up a Cambridge earlier, and what yuh mean, mi tell yuh seh mi a go a market. Yeah. Yuh see mi? Try catch up on mi, yuh see mi? Yeah, go. Yeah, yuh know, man. Yuh haffi subscribe to Shayna Talk Up, Talk Up TV. Believe dat. Budu buff! Buff! We a go mash up our next piece a scene, yuh know. Guys, we a go. We on a Auntie Sita, yes, so. Go mash up our next piece a scene. So, Chop Lad and Latto a go do scene. No, load up. Load up. We don't no fear inna no hand. Load up. We don't no fear inna no hand. Load up. We don't no fear inna no hand. Fallon, yuh nah bother come. Yes. So, load up. Load up. Come, come to the edge. Yeah. Sit. Sit. Money bag. Give me a idiot, put money bag. Yeah, man, mi alright. Mi learn already seh this a first place thief look. Inna yuh bag. Mi nuh put it deh. Mi bring up bredda thief mi money. Alright, so we on the go. We on the go. Yeah, I'm not pregnant. It nuh matter, dat di time fi yuh money come in. Mi pregnant and thief it. Every day yuh bawl seh yuh nuh have money. Every minute mi count it seh if a joke or a lie. Fi see if mi miss it fi true. God know. Oh God, mi know dem way dem nuh like when yuh go a supermarket. Yeah, go put yuh check yuh receipt 100 times. Stuck. Yeah, mi hear yuh, no matter anyway, mi don't answer yuh. I first time see turn back to road, yuh know. Well, yeah, first time yuh see turn back to the road. Background back there so. No. Yuh know, bright. Load. Guys, I'm on the rooftop. Look. Music a play sweet. Music a play sweet. Yo, mek mi walk it down, get up on the step. See if we can take off some night. Music a play. So, we haffi go shoot down deh so pon di step. So mi want to catch him up here. You should walk come from so. I say you go to call him. Yeah. Call him. No. Yuh haffi watch di camera. Shoot, him a shoot one. But him want mek. Shoot, one choppy bed, him a go and steam. No, I know why you look. No, mek him come out, 'cause him a cute out. We and Jesus stay in here. Okay? You see, I turn up. Rain is falling, stay in here. Let me see. Let me see. Where's the arm? Alright. Come to, go back out. Go back round likkle. Battery must be dead. Action. Battery dead. Bossy. Yo, Choppy. Yo. Yo, mi up yah so pon di step. Wah gwaan? Deh yah nuh, General. So hold on. Wah gwaan, Choppy? Yo, mi cyaan hear nothing bout di link weh mi send fah. Yuh know seh mi did tell him seh last night, seh, yuh just mek dat. Breeze till a morning. Yo, John, yuh know seh, yo, just you see time late, three time late. Yeah. Yuh see, Breeze that till a morning, deal with di crime. Chop Law, mi want di crime fi deal with quick, yuh know, 'cause Pastor boy a get mi pon top a mi nerves, yuh know. Yuh understand mi a seh? Mi have a great mind seh, yo, John, yo, yuh know seh mi shoulda get rid a him from. Alright, hear weh yuh do. Mi a check pon him. Just do weh yuh a do fi mi nuh, Choppy. Mi a check pon him and see, and mek sure everything go right. Just mek yuh rookie just do yuh thing quick, early as possible a morning. Early, yuh understand mi a seh? Yeah, man, today. No, mi seh next year. Mi seh next year. Mi seh night a run over. Good. And then morning. So, yeah. That's what mi seh. Well, memba seh, yuh know, night come down, yuh know, Choppy. Yeah, and di night done. A morning. Di night nuh done. Yes. Memba, yuh know, a behind di scene wid dem. This is how we make the movie. You see me? So it's not perfect as yet. Behind the scene. Yes, a morning now. Yuh see mi? That's why I make sure yuh know di night morning. The cameraman here at the moment, it was Chop Lord, but it's now Squad. Mi want to come down and so likkle. Right, yuh know? That's your morning, yuh know, sir. See, alright, get some more, yuh deal with it now inna di morning, yeah. Yuh see mi? A morning now, yuh know, because People dem a stress mi, mi a lef. Excuse mi, a lef. Dem a stress mi out, guys. Chop Lord inna him grass a stress mi too. So him inna birthday squad shirt and him month done. Bossy. Yo, Choppy. Wah gwaan? Mi just a pick up back weh I seh, yuh know, 'cause so it thing rivet inna mi. Hey, Chop Lord, a yuh mi give up. Call him, mek wi kill him right, that's a spot. Yuh know seh this a story a go twist up pon wi, yuh know. Yo, yo, a nuh Chop Lord mi give. Yo, yuh can, yuh can. Chop Lord. A yuh mi seh go kill him faster. Yuh can dead, yuh know. So yuh a tell mi seh, yo, mi know seh yuh nuh miss. Man, weh yuh a seh inna movie, yuh know. Oi. No, yuh know seh man nuh miss. Mi know seh yuh nuh miss, but a yuh mi send pon di mission. Memba mi tell yuh seh mi a go mek sure everything deh, 'cause yuh know mi nuh miss. Alright, everything. I'm go dat mi want yuh. Memba seh, yuh supposed to know seh mi nuh miss. No, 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 yuh a tell.